eða stellum ég vakti ykkur öllum innilega samúð vegna fráfallshennar. Við byrjum þessa athöfna á signa okkur og félagi Guð og við segjum í nafni Guðs Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Við skulum byrja. Almáttugi og miskunnsami Guð, þú sem ert veikum styrkur, þreyttum endurnæring, sorgbitnum huggun og hinum deyjandi líf, Guð alls þolgæðis og allra huggunar. Hjálpa okkur að öðlast trú og vona á þig og treysta nálega þinni og kærleika. Fyrir Jesú Krist drottinn vorn. Amen.
miskunnsami frelsari fylgjum við sálu þessa barns þíns. Hún heyrir til eignarlið þínum er þú sjálfur hefur endurreist. Meðtak hana í arma miskunnar þinnar. Leið hana til hvíldar í eilífum friði og hér dýrlega samfélag þinna heilög og í ljósi. Far þú í friði, Jórunn Sigríður Sveinbjörnsdóttir og heimilisson. Í nafni Guðs föður skapara þíns, Guðs sonar endurlausnara þíns, Guðs heilags anda, helgara þíns. Megi þú hvíla í friði og öðlast eilíft líf í Guðs ríki. Amen. Ég ætla nú að bjóða okkur að ganga hér að kistuna og eiga einhver kveðjustund. Ég geti gert það með því að signa yfir kistuna eða á hvernig þann hátt sem að ykkur finnst best. Þú takir þann tíma sem að hefur fyrir þessu.
rísi úr sætum og heyrir heila guðspjall sem stendur hjá Jóhannesi. Marta sagði við Jesú, Herra, ef þú hefur verið hér væri bróður minn ekki dáinn, en einnig nú veit ég að Guð mun gefa þér hvað sem þú biður hann um. Jesús segir við hana, bróðir þinn mun upprísa. Marta segir, ég veit að hann rís upp í upprisunni á efsta degi. Jesús mælti, ég er upprisan á lífi. Sá sem trúir á mig mun lifa þótt hann deyi. Og hver sem lifir og trúir á mig mun aldrei að eilífu deyja. Þannig hljóðin heilaga guðspjöll, sæl eru þau sem heyra Guðs orð og varðveita það. Amen. Thank you.
blessaður margfaldinn bestur skapari, fyrir gott allt sem björn þú hefur, uppgöngur frá og að enda þess. Vaktir þú fugla á fögur blóm vaktir, söng þér að syngja á sætan ilm færa. Mýl og hóflega, hægt og blíðlega, vegþreytir vindsali og vegstjarni. Vonin vorblíða, vonin ylfljóða, drjúpi sem dögg af dýrðarhönd þinni, döpur mannhjartu í dimmu sofandi veki sem vallblómin vekur þú á morgun. Birtir, hægt en örugglega hér á norðurhveli. Sólin fetar sig hægt ofur á himinninn og við hlöppum flest til þeirra daga sem framöndan eru þegar veturinn lætur undan síga og náttúran lifnar aftur við með sinni litadýrð og lífsgleði. Við erum nýbúin að halda jól og áramót þar sem við fögnum því að Guð gerðist manneskja og gaf okkur mannfólkinu möguleika á nýju upphafi. Og brátt komum við fram til páska, upprisuhátíðarinnar miklu þar sem við fögnum bæði komu vorsins, sigri sólarinnar yfir myrkrinu, en ekki síður sigri lífsins yfir dauðanum. Sigri lífsins yfir dauðanum sem birtist okkur í dauða og upprisu Jesú Krists. Það er þeirri von sem við komum hér í dag til að kveðja jólunni Sigríði Sveinbjörnsdóttur eða Stellu eins og hún var alltaf kölluð. Við erum þess fullvissa alveg eins og að vorbirtan tekur við að vetrar myrkrinu og mun lífið taka við að dauðanum. Og eins og sólin mýgur til viðar og rís aftur, rós fagur höfug, þá munum við líka aftur upp rísa og njóta birtu hinnar eilífu sólar, ljós hinsins. Jólin Sigríður Sveinbjörnsdóttir Stella fæddist í Hnausum í Austur-Húnavatnssýslu þann 9. mars árið 1925. Foreldrar hennar voru Sveinbjörn Jakobsson bóndi í Hnausum og kona hans Kristín Pálmadóttir, húsfreyja. Stella var næst yngst af fimm systkinum. Elst var Guðrún fædd árið 1917, svo Leifur árið 1919, Jakob árið 1921. Svo kom Stella á loks Svava Sveig sína fædd árið 1930. Stella er svo síðast á systkinum komin til að kveðja. Æskuárin átti Stella í faðmi fjölskyldunnar í Hnausum. Emilið var stórt, það var símstöðsveikarinn og mikill gestagangur. Hún tók þátt í heimilishaldinu og bústörnum og óstöldi dugnaðu vinnusemi. 17 ára gömur hleypti hún heimdraganum og flutti suður. Miðja 5. áratuginn kynntist hún Hafsteini Hjartarsinni, lögreglumanni í Reykjavík sem þá var ekki maður. Og þau gengu í hjónabandum 29. nóvember árið 1947. Þau hófu búskap sinn á Snorrabraut en frá árinu 1956 byggu þau í Gnúðarvogi 56. Dætur Stellu og Hafsteins eru Hilda, fætt árið 1949 og Hjördís fætt árið 1952. Þær eru báðar látnar. Sonur Hafsteins af fyrra hjónabandi var Tómas Reynir, fættur árið 1935 og hann er einnig látinn. Barnabörn Stellu og Hafsteins eru 6 og langömmu börnin eru 15 talsins. Sigurlaug dóttir Hildu ólst upp hjá ömmu sinni og afa. Stella var alla tíð sjálfstæð og drífandi kona. Hún var oftast útivinnandi meðfram heimilishaldi. Til að mynda var hún í Glaumbæ sem þjónn. Hún vann í réttarholtsskólu og svo síðar hjá Lófarskrárritar í Borgartúni fram að starfsloknum. Stella hafði gaman af að ferðast og í nokkur sögur starfa hann á skipinu Gullfossi og sigldi á milli Íslands og Danmarkur. Hjónin höfðu líka ánægja að ferðast saman, fóru í ferðir erlendis og höfðu til dæmis gott tengsl við móður Hafsteins sem bjó í Kaupmannahöfn. Einnig fóruðu mikið norður en það var Stellu mikilvægt að halda góðu sambandi og tengslu við sveitina sína á æsku heimi. Gestrisnina fékk Stella í arf. Hún var mikill húsmóðir, fagurkeri og góður kokkur, eldaði bæði góðan heimilismat sem og veislumat og tertur sem
tengdust jafnan saumahópum og fjölskyldusamverum og ræktarsinnum var mikil við ættingjana og til dæmis meðlumur í frænkuklúbbi sem að hittist reglulega. Því samhengi naut Stella sín, hún var félagslynd og glaðvær og átti meira að segja til að gripa í gítar. Milli áranna 1970 og 80 var Stella með ferðaþjónustu í Gnóavoginum og leiði ferðamönnum herbergi með morgunum. Svo ók hún gjarnan með ferðamenninu um Reykjavík, tók fólk í borgargöngur um miðdaginn og fór jafnvel með þá í ferðir út fyrir bæinn. Sumir þessara ferðamenn að koma oftar en einu sinni. Það má alveg halda því fram að Stella hafi verið frumkvöðull í ferðaþjónustu á Íslandi á þessum árum og bróðir hennar Leifur einnig ferðaþjónustu bænda á Hnausum. Hafsteinn lést árið 1994. Í brattamótum fór að bera á heilabilun hjá Stellu og í 18 ára dvaldi hún á hjúkrunarheimilinu Eir í Grafarvogi. Það leiðin alltaf vel og það var vel hugsað hennar þar. Stella lést þann 20. desember síðastliðinn, sögn lífdag. Í Sólsetus ljóði Jónasar Hallgrímssonar sem byrjaði orminn á er að finna þetta erindi. Mýr þú hóflega í hafskötu mjúka röðull rós fagur og rísa morgni frelsari frjókari fagur hljus dagur. Blessandi, blíður röðull þýður. Kemur aftur nýr dagur, dagur upprisu, dagur vonar og þakka þér félum við Stellu góðum hug. Sjá hana fyrir okkur í sólabyrtu eilíðarinnar sem ríkir fegurinn einn. Þýr sér því. Amen. Thank you.
sem þú hefur fyrirbúið auksinn allra líf. Þökkum þér alveg Guð að við megum koma fram fyrir þig á þessari kveðju stund og við þökkum fyrir hana Jórunni Sigríði Sveinbjörnsdóttur Stellu sem kveðjum hér. Við erum þér að blessa allar góðar minningar um hana. Við felum þér hana og byggjum þig að umvefja hana þínu ljósi. Og við byggjum styrk í handa þeim sem hér kveðja. Þakkum Guð, hjálpa þeim að skynja það að þú ert þeim ávallt nálegur og ekkert fær skilið þeir frá kærleika þínu. Við felum þér öll og byggjum saman bænina sem að Jésús kenndi. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, til komið þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðinni sem á himnum. Gef oss í dag vort daglegt brauð, fyrirgef oss voru skuldir, svo sem ég og fyrirgefum vorum skuldinum. Eigi leið oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríki. Mátturinn og dýrði að eiginu. Amen. Lofaður sé Guð og Faðir Drottinsins Jesú Krists, sem eftir mikilli miskunn sinni hefur endurfætt oss til lifandi vonar fyrir upprisu Jesú Krists frá dauðum. Jesús segir, ég er upprisan á lífið, sá sem trúir á mig mun lifa, þótt hann deyi. Af jörð ertu komin. Að jörðu skalt aftur verða. Af jörðu skalt aftur upprísa. Veit henni drottinn þín eilífa hvíld og lát þitt eilífa ljós lýsa henni. Hún hvíli í þínum friði. Amen. Við skulum standa með hann að loka versið sem hér. Amen.
hún blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náður. Drottinn upplyfti sína auðlindi yfir þig og gefi þér frið. Í nafni Guðs Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Guði sé þakki sem gefur oss sigurinn.